Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 30 tarík September 2024, aijjar hóboror surhí. Bangladecór Prime Ministeror aros Rohingyar mamala hól goríbor. Nepalor faní fanor zoriya dazon maincór moot. Rohingyar activistor boitók, Bangladecór hókumote Rohingyare modot goríbor. Borma Bangladecór razir uore decór manúic ziyólottún eri dibor. Thailandor fulicor hátot Rohingya gireftar ziyólor mukabela. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doktor Muhammad Yunusor torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 10 lákor uore foijjonto toitta refugee hálotor modde asé de héndilla Rohingya ókkolore nizor dile saá de héndilla torikare hefazoti intezam loi nizor decót Bormar modde wafes donor modde international de UN de duniyair torfóttun miliyena mozbut torika loi modot gorí zaibolla buli Bangladecór Prime Ministeror torfóttun UN or hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañtiyona. Héndilla Arkan Stateor bútore de Bormar bútore soledde zulumor hálotor zoriya Rohingya ókkolottún becá-becí ferecanir mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyona. Rohingya ókkol din bodin Bangladecót foóñsaidde hítarare wafes dibolla buli duniyair hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañtiyona. Rohingyar uore óiye de genocide de zulumor uore sóiyi bisarore faibolla buli ICC, International Criminal Court de ICC, International Court of Justice or hañsé dorhás goijjé. Yían óiye de Dhaka Report. Nepalor rajdán Kathmandu hóde zaga híyanor modde faní banedde faror haindá báñgonor zoriya becá-becí zor óiyena. 150or uore foijjonto maincór moot óiyena. 1000or uore foijjonto manúic begóror hálotot forigiyé de, héntu 3000or uore foijjonto manúic basai loi faijjé buli yó Nepalor fulic edde hál ministaror torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañtiyona. Nepalor Prime Minister Sharmar torfóttu yó faní banor zoriya luksán edde manúic háñzi giyé de tuai no fadde hítarar uore ferecani edde noromor hálotor modde asé de héndilla decóitta manúic ókkolore zoldi modot gorí zaibolla buli Nepalor hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañtiyona. Faní banedde faror haindá báñgonor zoriya iskul edde héndilla gór edde rasta ókkol becá-becí luksán óigiyoi buli yó Nepalor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Muúmikká aró becá-becí zor óibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Nepal Report. Rohingya women activist Americanot táke de Mrs Wai Win de Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doktor Muhammad Yunus loiyona boitókot mocora goijjé de ibár modde Myanmar Arkan Stateor bútore Military Council edde Mog bagir dháiye lamba thaim foijjonto Rohingyar uore genocide edde kotole am edde rape goredde héndilla hálot ínore buzáiye de yíanor fúañtiyona. Rohingyar uore sóiyi bisarore faibolla bodde héndilla Arkan State Maungdaw edde Butidong edde 17wán cóoror bútottin zulum hái Bangladecót foóñsar gaidde héndilla Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla de ar Rohingyare hefazot rakíbolla de Rohingyar uore sóiyi bisarore faibolla buli Bangladecór hókumotore dorhás goijjé de yíanor fúañtiyona. Héndilla Rohingya ókkolore modot gorí aiyé de yíanor uore yó becá-becí cúkuriya gán adai gorí muúmikká Rohingyar uore sóiyi bisarore faibolla lagatar modde kucíc gorí zaibolla dorhás goijjé de yíanor fúañtiyona. Mrs Wai Win torfóttu yó Rohingyalla buli lamba thaim foijjonto justice ore faibolla fight gorí aiyé de héndilla uggwá activist. Yían óiye de Wai Win Report. Myanmar Military Council edde Bangladecór hókumot loi razir uore óiyena ziín Bormar Arkan Stateottún Mog bagir loráir zoriya háriyona nizor zanore basaibólla Bangladecót sáhara loiyé de héndilla fulic military 17 uore foijjonto Bormar modde wafes foóñsai dibolla Bangladecór hókumot razir uore óiye de yíanor fúañtiyona. Héndilla Bangladeci manúic ókkol Bormar ziyólor bútore bon accíl de 85 zonor uore foijjonto hítarare yó Bangladecót wafes foóñsai dibolla duní decór torfóttun razir uore sáñte ham gorí aiccé buli yó Cox's Bazaror zimmadar Muhammad Salauddin or torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla aró becá-becí zelor bútore asé dé Bangladecór manúic ókkol hítarareyó zoldi eri di zaibolla mumkin ham horos goríbo dé híyanor fúañti duni decór bútore manúic ókkol falda-faldi gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Bangladec riport. Myanmar Arakan State Maungdaw hoóde cóor híyanor Haindafara Ngakaga Teromore Mog bagi dhaittor hottún loibolla larái gorí aiyé dé íbar modé military ye Ngakaga Nga Teromore hári nozaibolla buli jet plane loiyóne hámla ókkol becá-becí goijjé dé íbar modé becá-becí Rohingyar fara dé héndilla oinno koum ókkolor uore becá-becí luksán óiye dé fara hínor nam dóijje dé éçe bútore Kayendong, Prendong, Yangchong hoóde zaga hínot becá-becí Rohingyar gór ókkol dazonor uore foijjonto zoli furi sái óigiyoi dé yíanor fúañti duni dhaiyé becá-becí drone dé plane loi hámla ókkol gorónor zoriya héndilla Rohingya ókkol bicí zanor uore luksán ói dé héndilla ferecanir mukabela ókkol gorá forer buliyó ferecanir sáñte Arakan Times or modé riport goijjé. Military Council or torfóttun héndilla aikká fedde pona cóñr dé héndilla oinno cóor ókkolor modéyo plane loi hámla gorónor zoriya decóitta ókkolor gór duar dé manúic ókkolor goru sóolo luksán óiye buliyó hoiyé. Maungdor hálot din bodin hóraf ói aiyé dé íbar modé becá-becí zanoré basonot Rohingya muckilot asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar riport. Thailandor hókumotor baccá Mahathir Prime Minister Mrs Shinawatra torfóttun Thailandor bútore 18 bosór nise asé dé héndilla baár decór sairgán decór maincóre ham horos gorí ókkolore kanunir torof tákito dibolla Thailandor hókumotor dé baccár torfóttun ezazot di zaibo buliyó Thailandor hókumotor torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Héndilla sairgán decór maincóre ham horos goríya dé gura fuain ókkol Thailandor bútore habos nasára asé dé hítararé mumkin cúzuk gorí di zaibo dé dec ínor nam dóijje dé Myanmar, Cambodia, Vietnam, Lao, héndilla aró becá-becí gura fuain dé ham horos gorí ókkol Thailandor bútore ferecanir mukabela gorá forer dé hítararé cúzuk ókkol di zaibo dé yíanor fúañti mumkin Thailandor bútore kanunir torof ham horos goríbar uoreyó mumkin héndilla yíanor uore di zaibar asé buliyó Thailandor baccár rajdánor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Thailand riport. Thailandor hókumotor fulicor hátor modé 50 zon hañsé foijjonto Rohingya ókkol basor modé dóra háiye buliyó Thailandor fulicor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti dóra háiye dé éçe bútore Rohingyar maiyafuain dé, morotfuain dé, héndilla gurafuain ó asé buliyó Thailandor fulicor torfóttun hoiyé dé yíanor fúañti. Ar Rohingya ín Thailandor border ore koros gorí Malaysia gólibolla kucíc gorédde yíanor fúañti. Rohingya ín Arakan State ttún zulúm háiyona boddec gorí nofarí Malaysia border line edde háñçar line gólibolla kucíc gorér buliyó hoiyé. Héndilla Thailandor bútore lamba thaim foijjonto ziyólor bútore duk fadde héndilla Rohingya ókkol hána fina loi, táka loi, biyaram loi lamba thaim foijjonto mukabela gorá foredde héndilla Rohingya ókkolore dec bidecót Rohingyalla ham gorí aiyé dé dhaidoror torfóttun Thailandor hókumot loi boithókor sáñte mocora gorí Rohingya ókkolore eri dibolla buli Thailandor ziyólor bútottún ferecanir sáñte Arakan Times or modé riport goijjé. Yián óiye dé Thailand riport. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.